Merhaba arkadaşlar. Bu derste Macro Recorder isimli programın debug ve analizini yapıp programın işleyiş biçimini ve fonksiyonel akışlarla inceleyip lisans algoritmasını çözmeye çalışıp anahtar üretmeye yarayan test bir uygulama hazırlayacağız. Yani manuel implementasyon. Öncelikle programı bu web sitesinden indirelim ve normal bir şekilde kuralım. Ve programı kısa yolundan çalıştıralım. Bu program ne işe yarıyor? Windows'taki herhangi bir etkinliği, görevi otomatikleştirmeye yarayan bir otomasyon yazılımıdır. Program ilk açtığımızda hata mesajı, anahtar isteyen bölüm, deneme sürümü olduğunu belirten metin ve uyarıları kontrol ediyoruz. Program ilk açılışta bizden bir isim ve anahtar girmemizi istiyor. Herhangi bir değer girdiğimizde bize hata mesajını gösteriyor. Şimdi programın kurulu olduğu düzene gidelim. Ve ana dosyasını DIE ile açalım. .NET ile yazılmış 32 bitlik herhangi bir koruması olmayan bir yazılım. Koruması veya üzerinde obfuscation olmayan bir .NET uygulamasında çoğu zaman programı debugger içerisinde çalıştırmaya gerek bile kalmaz. dnSpy zaten C# kodlarını önümüze serecektir. Eğer hedefimiz sadece yazılımın lisans anahtarını çözüp anahtar üreten bir Python script'i yazmak ise o halde statik olarak kodları okumak en temiz ve analitik yöntemdir. Şimdi 32 bitlik dnSpy'ı çalıştıralım. Ve programın kurulu olduğu düzene gidip ana dosyasını seçelim. Programı dnSpy ile açtığımızda program içerisinde Keygen isimli bir bölüm olduğunu görüyoruz. Bu bölüm altında Encryption, License Checker, Serial Generator, Verify Result gibi bölümler var. Bunlar net bir şekilde görünüyor. Burası aynı zamanda yazılım mimarisindeki tasarım hatalarına bir örnektir. Çünkü istemci tarafından çalışan bir uygulamanın içine Serial Generator kodunu koymak tersine mühendisler için bulunmaz bir nimettir. Bu kısımda AAA, BBB, CCC, DDD gibi bir anahtar girmeyi kabul ediyor. Fakat bu anahtarı 31 Ocak 2014 tarihine kadar böyle bir anahtarı kabul edebileceği yazıyor. Bir nevi arka kapı. Bunu program arayüzüne deneyelim. Fakat gördüğünüz gibi süresi dolmuş bir arka kapı. Yani program güncellenmiş. Zaten bu anahtarı girdiğimizde bize anahtarın bu sürüm için geçersiz olduğunu belirten bir hata mesajı gösteriyor. Fakat aşağı doğru satırlarda gerçek güncel lisans algoritması ile ilgili bölümler yer alıyor. Bu satırda convert from base 64 string bize şunu söylüyor aslında. Burada asimetrik kriptografi kullanılmış. Yani bu şu demek,
public key programın içinde bulunur. Örneğin public key XML gibi bir değişkeninde olabilir. Bu public key sadece girilen anahtarın doğruluğunu teyit etmeye yarar. Normal şartlarda private key sadece yazılımcının kendi bilgisayarında sunucusunda bulunması gerekir. Çünkü private key lisans anahtarını üretmeye, imzalamaya yarar. Yani eğer bu program içerisinde private key yoksa, yani özel anahtarı bulamazsak bu yazılım için geçerli bir anahtar tersine mühendislikle üretemeyiz. Bu private key zayıf bir şifreleme olsa da bir script ile bunun anında kırılması da basit bir işlem değildir. Bu asimetrik kriptografinin özelliğidir. Yani private key değerini bulmalıyız. Şimdi programın ana ismine tıklayalım ve başlangıç noktasındaki main bölümüne gidelim. Bu bölümü incelediğimizde aşağıya doğru bu kısımda siber güvenlik ve tersine mühendisliğin en klasik hatalarından birinin yer aldığını görüyoruz. Program kodun içine gizlenmiş devasa XML stringine dikkatlice baktığımızda burada gördüğümüz şey karmaşık bir metin değil, yazılımcının özel anahtarının yani private key değerinin kendisidir. Bir DSA yani asimetrik kodlamanın açık anahtarı şu XML etiketlerinden oluşur. P, Q, G, Y, J, seed, pigeon counter. Ancak yazılımcı license checker sınıfına parametre gönderirken, yani buradaki license checker sınıfına parametre gönderirken XML'in sonuna bir etiket daha eklemiş. DSA algoritmasında X parametresi private key yani özel anahtar anlamına gelir. Bu programın geliştiricisi kendi bilgisayarında sır gibi saklaması gereken ve lisans üretmeye yarayan bu anahtarı yanlışlıkla veya üşengeçlikten programın içine yani açık kaynak kodun göbeğine gömmüş. Siber güvenlikte bazı anlar vardır ki en karmaşık şifreleme algoritmaları bile yazılımcının bir anlık dalgınlığı karşısında diz çöker. Bu anahtar bizim için şu anlama geliyor: oyun bitti. Şimdi sol taraftan encryption bölümüne tıklayalım. Bu bölümde DSA Crypto Service Provider sınıfını gördüğümüzde algoritmanın DSA olduğu zaten anlaşılıyor. .NET mimarisinde 512 bit DSA'in varsayılan hashing algoritması SSH1'dir. Buradan şunu anlıyoruz: demek ki hedef veri önce UTF-8'e çevriliyor, sonra SSH1 ile hash değeri alınıp DSA ile imzalanıyor. Şimdi sol taraftan Serial Generator bölümüne tıklayalım. Bu satırda girilen anahtarı base 64'ten normal byte'lara çeviriyor. Bu kısımda dizinin en sonundaki 2 byte alıp ve bir tam sayıya çeviriyor. num2 ile. Bu satırda girilen anahtarın son bitine bakıp eğer 1 ise limitli sürüm, 0 ise full sürüm olarak belirliyor.
Bu satırda girilen anahtarı bir bit sağa kaydırıp 2'ye bölüp bunu 2000 yılına ay olarak ekliyor. Bu kısımda anahtarın son 2 byte'ını diziden çöpe atıp kalan kısmı DSA doğrulamasına gönderiyor. Burada dikkat etmemiz gereken bölüm şudur. Program anahtarı okurken sondan 2 byte'ı koparıp sağa kaydırıyor. O halde biz anahtar üretirken bunun tam tersine yani sola kaydırıp imzanın sonuna eklemeliyiz. Şimdi bu bilgilere göre DSA asimetrik kriptografiye göre anahtar üreten Python kodumuzu inceleyelim. Bu script program için anahtar üretmekle kalmayıp aynı zamanda asimetrik kriptografi DSA matematiğinin arka planda nasıl çalıştığını ve modern kütüphanelerin kısıtlamalarının 512 bit engeli gibi saf matematik ile nasıl aşılabileceğini gösteren kusursuz bir kodlamadır. Bu kısımda kullanıcının adının hash değerini çıkarmak için gerekli. DSA algoritması doğrudan metinleri değil, metinlerin kriptografik özelliklerini imzalar. Bu kısımda DSA imza sürecinde her imza için rastgele üretilmesi gereken tek kullanımlık şifreleme değişkeni için kullanacağız. Bu kısım Base64 hedef.NET programı XML içindeki anahtarları ve sonuç olarak üretilen lisans anahtarını Base64 formatında işlediği için bu veri dönüşüm kütüphanesine dahil ettik. Bu kısımda programdan aldığımız özel anahtarlar yer alıyor. Yani bunlar. Bu kısım Base64 string'i büyük tam sayıya çeviren yardımcı fonksiyon. Bu bölümde hedef.NET uygulamasının içinden çıkarttığımız XML tabanlı DSA parametreleri yer alıyor. Yani P, Q, G ve zafiyetin ana kaynağı olan özel anahtar X değeri burada değişkenlere atıyoruz. Bu fonksiyon Python'da kriptografik matematik işlemleri yani modüler aritmetikte devasa tam sayılar üzerinden yapılıyor. Bu fonksiyon Base64 metinlerini önce byte'lara sonra da tam sayılara çeviriyor. Burada kullanıcının hash değerini alıyoruz. Kullanıcının girdiği isim UTF-8 byte dizisine çevriliyor. Hedef yazılım imza doğrulaması yaparken SHA-1 algoritmasını kullandığı için aynı hashleme işlemi yapılıyor. Elde edilen 20 byte'lık hash değeri matematiksel işleme sokulmak üzere tam sayıya dönüştürülüyor. Bu kısımda artık asimetrik DSA imzasını oluşturuyoruz. Modern Python kriptografi kütüphaneleri 512 bit anahtarları güvensiz olduğu için reddeder. Bu yüzden DSA formülünü burada manuel olarak saf Python matematiğiyle manuel hazırladık. Bu kısımda 1 ile Q arasında rastgele, gizli ve tek kullanımlık bir tam sayı seçiliyor. Bu kısımda DSA imzasının ilk bileşeni olan R hesaplanır. Eğer R 0 çıkarsa algoritma gereği yeni bir K seçilmesi zorunlu olur. Bu kısımda K değerinin Q modundaki modüler çarpmaya göre tersi alınıyor. Python 3.8 sürümüyle gelen güçlü bir özelliktir bu. Bu kısımda imzanın en kritik olan ikinci bileşeni S hesaplanıyor. Formülde kullanıcı adının hash değeri
ve yazılımcının sızdırdığı özel anahtar yani X değişkeni kullanılarak imza mühürleniyor. Eğer S 0 çıkarsa işlem tekrarlanacak. Burada artık imzanın .NET formatına uyarlamasını yapıyoruz. Microsoft .NET DSA Crypto Service Provider sınıfı DSA imzasını tam olarak 40 byte uzunluğunda bekler. İlk 20 byte R, son 20 byte S'dir. Üretilen matematiksel tam sayılar 20'şer byte'lık bloklara zorlanıp yan yana ekliyoruz. Zaman zafiyeti burada. Bitiş tarihini ve lisans limitlerini burada ekliyoruz. Bu ay sayısı. Bu kısımda 1 ise sınırlı, 0 ise full şeklinde belirliyoruz. Biz full sürüm yapıyoruz yani 0 ve 2000 yılından itibaren 2000 ay yani 166 yıl süre veriyoruz. Bitiş yılı 2166. Sonrasında bu değeri 2 byte olarak parçalayıp imzanın sonuna ekliyoruz. Burada aynı zamanda programın kaynak kodunda bulunan bit kaydırma mantığını tersine işletiyoruz. Program byte'ın son bitişini, lisans türünü 1 sınırlı, 0 sınırsız şeklinde olan lisans türünü, kalan bitleri 2000 yılından itibaren eklenecek ay sayısı olarak okumakta. 2000 ay yaklaşık 166 yıl ve 0 sınırsız değerleri verilerek hedef programı 2166 yılına kadar tam sürüm yapacak tam sayıyı bu şekilde elde ediyoruz. Bu da 4000 eder. Bu tam sayı .NET'in into double byte fonksiyonunu taklit ederek 2 byte'lık bir diziye ayrıştırılır. Ve finalde imza 40 byte ve bitiş 2 byte birleştirilip Base64 formatına dönüştürüyoruz. 40 byte'lık DSA imzası ile 2 byte'lık zaman makinesi damgasını birleştiriyoruz. Toplam 42 byte. Bu ham byte dizisi hedef yazılımının kabul ettiği son format olan Base64 metnine dönüştürüyoruz. Böylece bu kod ile aynı zamanda kriptografi teorisinin pratik bir ofensif saldırı aracı geliştirmede nasıl kullanıldığını da görmüş olduk. Bu kodu bu şekilde yazıp çalıştırdığınızda anahtar üretecektir. Şimdi bu Python kodunu çalıştırıp anahtar üretelim. Yazılım analizi anahtarımızı üretti. Kopyalayalım. Program arayüzüne girelim. Ve kabul etti. Program açıldı. Kayıtlı isim bilgisi. Kayıtlı isim bilgisi. Şimdi bu kayıt için kayıt defterine bakalım. Başka bir anahtar üretelim.
Artık programı açtığımızda açılışta gelen bir kayıt ol ekranı, arayüzünde herhangi bir deneme sürümü yazısı veya kayıtsız olduğuna dair bir metin veya ibare yok. Bu şekilde hem lisans algoritmasını çözdük hem de anahtar üreten test bir yazılım hazırlamış olduk. Böylece programı kullanılabilir hale getirmiş olduk. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Ayrıca bir sonraki derste hangi programların reverse ve analizinin yapılmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla paylaşım için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.